Maayong adlaw sa ato ng mga pinalangga nga mga amigo kag mga amiga. Upod ko diri sa mga akon kumpare. Si Pare Miloy. Bayog adlaw sa inyo dadag. Welcome naman sa aton nga bag-o naman nga adlaw, bagong tuig kag Bag-o nga episode sang aton nga drama. Naisyaga Joke Time Drama. Kag sa sininga tinion, kami nagapangagda sa inyo nga i-subscribe nyo ang amon nga channel. Kag basi bag-o ka palang diga nakapamati sa amon nga channel, please. I-click ang ano ganin na Pare Miloy? I-click agad notification bell. Para permi ka mo updated sa amon nga mga post, no? Kay mahunay na dayon kung mag-post kami ni Pare Miloy, anong hunay ganin na Pare Miloy? Booking. Messenger mo na. Okay. Ari na ang inyo drama. Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Naisyaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel. Naisyaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap ha. Amo nang siling ko sa imo. Kadamon sa ato na bakal ho. Krabo na gid kabugat na gani ho. Ay, pasalamat kita gani nga may kwarta pa kita nga nabilin. May kwarta ka pa. Pero ang importante, Loy, upod ko ikaw sa paglagaw-lagaw. Ako ralipay ba na ko gaupod ko ikaw sa Talagsa na lang tabi, makabanding-banding. Anong di gani ball? Mula di siya. Okay. Wato si Sir Eli Barrios, ang gwardya di bilang amigo ta sa mall. Naara siya ho. Bulag sa batsa. Upod sila ni security guard Ariel Escaro kag ni security guard Jerel Aurelio ho. To ho. Na Kita bulag sa dyan ho. kanami lang gali na ho. Oo. Ay, sige. Kadong garuguok ng tiyan ko ho. Mamahaw na lang kita guro. Dito sa food court? Dito na lang ta. Sa food court? May unit may senior citizens ID ta. Basi maka-discount ta to. Sige lang, diretso lang po sa food court lang. Sige. Si Juby sa do? Oo. Tayo lang. Gamayon mo lang kaon, Loy, ha? Gamayon ko lang kaon, nakito ka na himblad, ako kundabo kaon ko siya nga. Kagamayon mo gadyang kaon. Kaya nga, gamay na lang budget, ha? Ay, tuod ng istorya mo, Loloyong? Ay, oo. Tuod na siya mas kubado. Nagkuntisanay kami ni Pariberto, ni Paripuloy, ni Parimiloy. Apat kami. Nagpatayog-tayog kami siyang tirador. Ala, ano to lo? Nagpatayog-tayog ka mo siyang tirador? Hala, tuod ka lo? Di anong natabo lo? Oy, pamati ka mo mga bata, ha? Kay istoryahan ka mo Loloyong. Sige, pamati ka mo. Ang una nga natabo, ang nag-unyat siyang iya tirador, si Paripuloy. Ba? Ala, tiga ginigali si Lolo Puloy, no? Oo man. Pag-unyat niya siyang tirador, nagsirimunya sa anay, Noy. Noy, mas kubado? Anong ginambal ya? Ambot, gaano to siya ba? Siguro ga budo-budo, bla? Puti, ano dayon ang natabo lo yung? Pag-unyat niya siyang tirador. Ano dayon ang tabo, no? Ginbuhi ya. Pagbuhi, ano dayon, no? Naigo ang helikopter. Grabe nga habilidad ni Lolo Puloy ba? Pag tirador ya, naigoy agad ang helikopter. Taas manalo. Oo man. Amo na iya si Paripuloy kasagad. Uti,
Ano dayon, lo? Sino tayo nagsunod, lo? Ang nagdason, si Primiloy. Aba? Oo, tungod kay nakita yung nga baskog si Peripuloy, kay hindi gid siya magpapirdi kay nagalantaw si Basyang, upod ni Toto Ryan Quezon kag Ninday Nonali Albacete. Hamakon mo nga ara nga daan si Toto Peter Gabrina, si Joseph Chua kag si Ricky Amante. Ati nagpakitang gila si Primiloy eh. Ano ang hinimo yan, lo? Pag-unya tiya sing tirador ya, way nadamo seremonya ah. Ah, galupada yon. Ala, te, Ah, kibot kami. ala, nga nakibot ka mo luaw. Oo man. Ikaw yung lamigo toy-toy? Do kagina ka pa sing sige. Oo man. Oh. Pabay ilang ko balaya. Ikay, Ano dayon ang natabo, lo? Nga nakibot ka mo. Nakibot kami. Kay naigo na Primiloy ang pakpak sa eroplano. Lupok mo. Grabe si Lolo Miloy ba? Napalupok yung gidang eroplano. Oo man. Grabing abilidad ba? Oo eh, hamakon mo na nga. Baskog na yung tirador ni Primiloy. O te, ano dayon ang natabo, lo? Ang sunod, ako. Aha. Te, anong ginhimo niya, lo? Ate, tungod kay nakita ko nga baskog si Primiloy. Subong man si Peripuloy. Nagampo kuya eh. Nag-indi ko. Talawan. Hambalan ko gani ni Toto Raymond Dalones, ni Juby Santillan, ni Inday Alma Tuling, kag ni Manong Dudoy Tuling. Siling nila, bato Lolo Ilyong. Ti siling ko, bisan nara pa si Inday Christine Joy Yelo. Ah, hindi ko ya kasarang sila. O te, Lolo Ilyong, si Lolo Berto nagampo man ay. Si Periberto, ah, why siya nagampo? Ngahaw. Kay ginabuligan siya ni Tuto Hill Andan. O te, ano ginhimo ni Lolo Berto? Ate, siyempre, inunyat ka man din ng tirador ya eh. Nagseremonya man siya? Ah, wala na. Pag-unyat siya mo no. Pag-unyat ni Periberto. Ah, grabe mong. Aba? Oo, silinga to daw no. Pagbuhi. Oh, ano dayon ang natabo, lo? Ah, ang natabo? May nahulog nga manok. may nahulog nga manok. Oo man. Maano na tong manok sa ibabaw, lo? Pagkahulog siyang manok, abi niyong natabo, Ano, lo? nagwa si San Pedro. Ha? Kag nagsiling, sino ang nagtiro sang manok ko? Hala, daog na si Lolo Berto. Ala, sobra naman aya. Manok gid yan ni San Pedro ang naigo ni Lolo Berto. Oo, Ay, naano man ang istorya mo, Lolo Ilyong man? Daw tinikal na yaw. pasensya na kamo ha. Ngaw. Nalatnan ko biniperpidong eh. Amo gani nga ambal ko sa imo eh. Ginsabat ko ikaw. Kaya nabatyagan ko nga. Ah, Nga may pagigugma na ako sa imo. salamat, Gidros, ha? Abi mo? Hindi ko maesplikar ang nabatsyagan ko nga kalipay tungod kaupod ko ikaw. Ako man mas kubado. Malipayon man ako. Kag nagapasalamat ako nga. Sanggin bayaan ako ni John Roy. Nag-abot ka sa kabuhi ko. Oh, may nagatawag sa imo, ha? Abe? Hala? Ilang taon ko? Hindi. Ang ex mo si John Roy, nagatawag. Oh, nga nagatawag-tawag pa siya sa imo man. Ambot, anong kinanglan niya? Wala na kami. Kag subong na siya nagtawag liwat. Basi kon gusto niya pa Hindi. Hindi na ako gusto nga magbalikay pa kami nga duwa. Siginhimo niya nga to sa akon. Kung kaibalo ka lang kung ano kasakit. Nahibalaan ko na, Rose. Palangga ko ikaw. Kag nakita ko ang imo nga pag-antos sang kamo pa nga duwa. Sige lang. Are,
Anong ginahimo mo? I-block ko siya. Black, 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 black. Ato na. Oh! Kay balo ako, Rose. Hindi mo siya madali-dali nga kalintan. Tungod sa mga inagyan ninyo sang una. Salamat sa pag-intyende, Mas Kubado. Kag-ari ako. Agod buligan ka sa pag-move on. Salamat, Gid. Gusto ko, ikaw at ako. Hindi, ikaw at sila. Allah. Pwede pahinayan, pwede patuduhan, pwede ka man makapamati sa iban. Pero kung imo balikan, ari lang kami nga maghatag sa imo sang kalingawan. This is Naisyaga FM. And this is and this is your favorite DJ, DJ Elyong. Daw piho ba? Ari naman kami mga kanaisyaga para sa paghatag sa inyo sang kalingawan sa tag sa naton ka mga tagpalamati sa ila mga radyo. Maayong aga sa inyo tanan. Ari naman kami para sa paghatag sa inyo sang kalingawan gani hindi na magkasubo. Dapat magyuhom-yuhom ka na. Okay, sa sininga oras mga kanaisyaga, istoryahan nato ng party sa gugma. Grabe, way pa ko gani ka, hambal, nagkadlaw na kamuda, ba? Ay, oo, Lola. Nagasugod ng programa ni Lolo Ilyong. Ay, tuon. Oo, mamati kita. O sige, pandara ang radyo mo kay mamati kita sa programa ni Lolo mo Ilyong sa Naisyaga FM. Ang nagapalangga sa imo. Ay, abaw. Don't forget to like, share, and subscribe.